Ok. Що? Да, сам добре. Вирізане. Шкода, що пайсер. Ду-ду-ду-ду-ду. Що тут там робить? Яй! На бензин! Так мало бензину потребує. Так. Дизел. Добре. Аспект Ален! Mamy to światło. Człowiek. Albo nie ty nie wiesz? Powiadam, co? Tak. Rdzawy? Fakt. Co tam ważne jeszcze było? Ano. A ta rdza odpadła, ale tu. No, tankuj. Co ktoś traci najnowsze? Oto. No. Dziura. Zbieramy teraz. Za to nie zapłaci 1000 eur. No, Kabu tak to nie zapłaci. Ja mam swoje euro, a swoje pieniądze. A już jsem půlal 3krát, já si nebudem dávat peníze. Iba za takého. To je plechové? Jo. Aj! Tam to bylo nežilo. Daj. Co ja? Nie. Muszę tankować. Dobra. Penazy. Idę. Teraz nie. Dobra. Tak. Idziemy pieniądze. Wszystkimi. Teraz my te wylejemy. A dalej. No tam takie. Rozpływamy. A teraz? Położymy. A możemy. A jak uprawim, to zaplakinki. Jak zaplakinki, no, które wysyłam. A to je dávno v kanalizaci. Kdyby jsem tady hento. Tak to je osa. To radši nebude zabrat. Ještě já chcem být umretý. Prosím, ještě já chcem být umretý. Sajtek nebude nosy. Sajtek nebude nosy. Może zapomnisz na lodzie. Ako fakt využila som neber. Zin. Tak to bolo fakt. Ale myslím, že tam zostalo. Jsem se ho napakal. Zober vodu. A už se nepakal. A už slubujeme.
ja budem padať. A potom nás na aute, ktoré na mňa chce padnúť. Asi akože ešte raz. Čo to vybuchlo? Neviem, ale našťastie neočividne. Ale je to škažené. Ale je to pokazané. Fúkaj. Vybuchli vysknúť úspech. Však to auto stalo 500 000 eur. Tít! Čo to už je noc? To je kasíno. Tak ja už musím fakt ísť. Tak rýchlo načapujem. Tak toto je vážny problém. Čo sa mi stalo? Poškodenie mozgu. Čo? Čo? Už je ráno. Kikeriki! Ó, všetky dedičky, krabičky. Čo je? Ja, čo by si... Haló, už je ráno. Daj dobre. Poď si umyť zuby a prezliecť sa. Držím si zuby. Dobre. Pozavedám. Dám do koša utiera. Zoberiem nový. Tak. Prava. Rýchlo idem do sa. Čo? To boli. Hej. Dobre, čo sa mi stalo, pán doktor? Je to vážne. No nič, máte iba poruchu mozgu. To vážne, no. Hej, čo to vidím? Akože, nie, to neberte. A povedz to. Čo? To neberte. Nie, to neberte. Ale beriem. Čo to je? Neberte to, spôsobí to toto. Akože to spôsobí, že mi tu urobí nový mozog. A urobiť vám to aj nový mozog. Tak dobre. A nie, nerobte, je to pokazané. Mi to urobí nový mozog. Super. A už ma to ani nebolí. Teda vôbec. A bol by som rád, keby ste spravili niečo vtipné. Lebo počul som, že vy ste dobrý herec. No, dobre. Tak. Musím sa znova zaviť a budem stávať. To nebolo moc herec. To sa zlomilo. A ja by som bola ešte radšej, keby ste spravili niečo iné, vtipné a okrem padania, lebo to padanie ma už nejak nebaví. Je to v každom vašom videu. Určite viete aj niečo veľmi vtipnejšie a okrem padania. Napríklad zlatý ksicht. Počkaj, ja som nedívala na cestu. Zlatý ksicht. Ja som...